Nyob zoo, kuv yog Maiv Kaum Vaj, kuv koom tes nrog SBDC los yog lub koom haum pab lag luam me, thiab zoo siab txais tos koj hauv SBDC Zoom video txog txoj hau kev ua lag luam. Hnub no kuv yuav los teb ib co lus nug nej muaj hais txog seb yuav xaiv ib tug kwv tij choj li cas rau koj lub lag luam. Lo lus nug thib ib, thaum koj txiav txim siab tias koj xav tau kev pab txog kev cai lij choj, koj tsis ua zoo xaiv tus kwv tij choj puas tau? Tsis tau. Koj yuav tsum nrhiav ib tug kwv tij choj uas nws paub zoo txog yam hauj lwm koj xav ua kom tiav. Piv txwv tias yog koj tsim ib lub lag luam corporation, koj yuav tsum nrhiav ib tug kwv tij choj nws paub zoo txog txoj cai ua lag luam, tsis yog cov ua hauj lwm tiv thaiv plaub ntug los yog ua hauj lwm rau cov neeg raug mob. Feem ntau cov kwv tij choj ces lawv yuav qhia nyob hauv lawv lub website tias yam lawv txawj yog dab tsi. Kuj ho nug lwm cov tswv lag luam tias lawv siv leej twg. Lo lus nug thib ob, yuav ua li cas tom qab koj nrhiav tau tus kwv tij choj koj xav nrhiav lawm? Nug tus kwv tij choj seb nws puas kam ntsib thiab tham nrog koj thawj zaug es tsis yuav nqi tes. Muaj coob tus kwv tij choj yuav nrog koj tham txog koj cov teeb meem, hais txog kev cai lij choj thaum nej sib ntsib thawj zaug los yog thaum koj hu nrog nws tham ua ntej koj yuav nrhiav nws ua koj tus kwv tij choj. Thawj zaug nrog nws tham nug tus kwv tij choj seb nws tus nqi tes ua hauj lwm yog li cas. Cov kwv tij choj feem ntau mas lawv tus nqi ces yog them raws xuab moos tab sis tej zaum lawv kuj hais ib tug nqi rau ib yam hauj lwm xws li tsim ib lub lag luam. Nyob rau lub rooj sib tham no koj yuav txiav txim tau seb tus kwv tij choj puas yuav haum koj tus cwj pwm thiab kev sib tham puas yuav raws li qhov koj nyiam. Lo lus nug thib peb, thaum koj xav nrhiav tus kwv tij choj lawm, koj yuav tau ua li cas? Thaum koj txiav txim nrhiav ib tug kwv tij choj lawm, nco ntsoov kom nws xa ib daim ntawv raws txoj cai tuaj rau koj kom npe qhia tias koj nrhiav nws lawm. Daim ntawv no feem ntau hu ua retainer or engagement letter. Nyob hauv daim ntawv yuav teev seb tus kwv tij choj tus nqi tes npaum li cas thiab nws txoj hauj lwm yog dab tsi. Ntxiv mus, tsab ntawv no kuj yuav qhia rau koj txog koj rov cai yog tias koj muaj kev tsis haum xeeb nrog tus kwv tij choj. Lo lus nug thib plaub, koj yuav siv tus kwv tij choj txoj kev pab kom zoo npaum li cas? Koj yog tus siv nws, koj lub luag hauj lwm yog los ua kom koj mus cuag koj lub hom phiaj. Nws yuav pab kom hauj lwm mus tau zoo yog koj npaj kom tau tag nrho cov ntaub ntawv ua ntej los yog cov ntaub ntawv koj tus kwv tij choj xav tau los pab koj. Koj yeej npaj tau zoo npaum li cas ces tus kwv tij choj yuav tsis siv sij hawm ntev los qhia cov ntaub ntawv ces yuav tsis raug niaj ntau. Zaum no koj paub me ntsis txog txoj kev xaiv ib tug kwv tij choj li cas lawm. Mus saib kom tag SBDC Zoom video txog txoj hau kev ua lag luam es thiaj pab tau koj mus tsim tsa koj lub lag luam.